haree Jesus, ita hatene katak ita sei enfrenta ou sei hasoru dezafius, maibé Jesus, nia hamutuk ho ita, nia fó forsa ba iha ita katak hodi ita labele para. Se ita haree iha versíkulu 5 no versíkulu 6, wainhira to'o iha ai-hun ne'e, Jesus hateke ba leten hodi dehan: Zaqueu, tun lalais mai. Nein ema ida hatene katak Zaqueu iha ne'ebá. Nein ema ida hatene katak Zaqueu sai ai-hun ne'ebá. Maibé wainhira Jesus la'o, lubun boot tuir Jesus, Jesus para iha ai-hun boot ne'ebá no dehan: Zaqueu, tun lalais. Tun lalais, ha'u bá ó-nia uma, Zaqueu. Biasa ita maka konvida ema hodi bá ita-nia uma, maibé Jesus nia dehan: Lori ha'u bá ó-nia uma. Wainhira Jesus fó sai liafuan ida-ne'e, Zaqueu kontente tebetebes. Maibé ema barak ne'ebé besik Zaqueu, sira ladún kontente. Sira ladún haksolok tanba sira hatene katak Zaqueu ema ida ne'ebé hanesan korruptu la loos. Wainhira ha'u no ita-boot sira konvida Jesus hodi la'ós tama de'it iha ita-nia uma, maibé hodi tama mós iha ita-nia fuan. I se ita haree ba ita-nia an rasik, ita ema ida ne'ebé la loos, la justu, la di'ak. Maibé tanba Jesus ninia rahun di'ak, nia vizita ita-nia uma, nia vizita ita-nia fuan, i nia transforma ita-nia moris. Versíkulu 9 no versíkulu 10, wainhira Jesus tama iha Zaqueu nia uma, Jesus ko'alia: Ohin loron kedas, Na'i salva ó no ó-nia uma-kain tomak. Wainhira Jesus tama iha Zaqueu nia uma, Zaqueu nia hanesan agradese ba Na'i i nia rekoñese katak nia ema ida ne'ebé ke hahalok ne'ebé aat. I nia fó sai, nia dehan: Na'i, se ha'u na'ok ema, ha'u sei fó fila dala haat. Katak se ha'u halo hahalok ne'ebé la di'ak, ha'u sei hadi'a ha'u-nia sala. Ita haree, mosu mudansa, mosu transformasaun iha Zaqueu no mós iha ninia família. Mosu moris foun. Hodi ha'u remata, ha'u hakarak enkoraja ita-boot sira hodi hakbesik an ba Na'i Jesus. Hodi besik nia. I lalika preokupa ho komentárius, ho dezafius, ka obstákulus ne'ebé ita sei enfrenta. Jesus nia hatene ita. Se presiza ita atu sai ai-hun ida, sai bá. Se presiza ita hanesan halai, halai bá. Maibé halai hodi buka Jesus. Sai tujuan iha dezeju hodi koñese nia liután. Ha'u hakarak enkoraja ita-boot sira hotu ne'ebé rona reflesaun ida-ne'e hodi iha enkontru ho Jesus. I enkontru ida-ne'e, ita tenke halo enkontru ida-ne'e loron ba loron. Katak loron ba loron Jesus tenke iha iha ita-nia moris. Jesus tenke iha iha ita-nia uma. Jesus tenke iha iha ita-nia finansas. Jesus tenke iha iha ita-nia uma-kain tomak. Maromak fó bensaun ba ita-boot. Maromak haraik bensaun iha kada ema ida ne'ebé akompaña ida-ne'e. Sai hanesan ema ida ne'ebé ke bele dehan ha'u iha Maromak, ha'u hetan transformasaun, ha'u hetan mudansa, ha'u iha moris foun tanba Kristu Jesus. Mai bá, mai ita iha enkontru ho Kristu Jesus. Aleluias. Amen.